tariki 27 mweri-ini jwa 9 mwaka-ini jwa 2025, na ingukugwata ugeni kiri nteto cietu cia Weru thaa 7. Riitwa ni Maureen Kinya. Tukiambiria nteto iji, ba kiama kia DCP ni bakinyithitie siasa ciao nteere cia Kiambu, batongeretwe ni mutongeria wa kiama giki, niwe Rigathi Gachagua, amwe na kinya uria utongeretie kio ndene ya kauntini ya Meru, niwe Mithika Linturi. Bakiaria ni bonekete kumeneria mono mono thirikari ya Kenya Kwanza, aria nkuruki baugite bo bakethirwa bakirungama na mubango jumwe juria ni jwa kwithirwa bakeania Rais William Ruto. Zakayo, hebu nione mliamua one time, one time, one time. Si mnajua Kasongo anatengeneza tu wheelbarrow ingine kidogo? Muko na habari? Muko na habari? Unajua, amejua tumemweza. Na tumekataa wheelbarrow ile ya yellow. Sasa iko ka wheelbarrow anatengeneza ya blue. Anatengeneza ingine ya rangi ingine, ya green, ya nini. Mtakubali wheelbarrow? Wangapi wanasema Kasongo hawezi danganya sisi tena? Sasa huyu Kasongo amepanga njama ya kutawanyisha opposition. Lakini sisi tumekataa. Na ndio tumekuja hapa na Kalonzo, na Eugene, na Martha Karua, na JB Muturi, na Linturi, na mimi Mandigiji, kumwambia tutasikizana, tutoe mtu moja ya kupambana na Kasongo. Kwa wengi, vyama ni vingi, vile mmesikia Rigiji akisema. Nimesimama kama rais na leo nimepatiwa kipawa na chama yangu ya PLP. Yeye amesimama, my twin Kalonzo wa Musyoka amesimama, na Eugene amesimama, na pia hata Justin, kila mtu amesimama. Lakini hii ni nyumba iko na upendo. Tutashindana ndani ya nyumba, na yule tutachagua, kila mtu akae nyuma yake. Hiyo tumekubaliana. Yule ataondoka, atakuwa msaliti. Sababu tunamuelewa Kasongo ni mtu aina gani. Na tunajua nia ya Kasongo kugawanya mlima na skimu zake, sababu alianza kujaribu kugawanya mlima kwa kuhakikisha ya kwamba amefukuza Rigiji, alafu anatupatia mtu wa soprano. Hapo ndio mpango ulianza. Si mnaelewa hivyo? Ndivyo alianza, mnaelewa hivyo? Sasa sisi tukiwa kule Meru, na mnaelewa sisi, hii mlima yote, 48% of the vote ya Kasongo ilikuwa ni kura yetu. Na hakuna mlima tunaweza kubali uweze kuguswa tena. Ile kura tulimpatia, na msikize, munaona JB hako hapa kutoka pande ya Embu, si ndio? Si ni bro? Si mnaniona hapa kutoka Meru? Na Kalonzo pia ni bro wetu mwingine, cousin. Naona mumesoma kila siku kwamba hii kitu mnaambiwa inaitwa SHA, SHIF, inalipa, imekuwa ikilipa pesa mpaka ikapotea zaidi ya bilioni 10. Na mkisoma kila siku ni tu hospitali, mnaambiwa sijui Lasland, wapi, Mandera. Unashindwa Mandera, kwani watu wamekuwa wengi namna gani? Mr. Rigiji. Nabo a kiama amwe na kinya achore ba Rais William Ruto ni bakinyite nteere cia Kakamega, aria nabo bonekete kwithirwa bakimeneria rutere ruregani na thirikari nkuruki bagitariria umbani bwa thirikari ya Kenya Kwanza, na gutariria noka bado gukethirwa kuri mukondo jwa iri kiri Rais William Ruto. Amesema huko 2027 William Ruto ni nini? William Ruto ni nini? Muonyeshe William Ruto aone kwenye ako. Hebu ikoje, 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 ikoje? Najua vizuri wakati tulikuwa katika kampeni, mlikuwa mnamsikia kiongozi wetu Rais William Ruto akisema bottom up, yaani wale wako chini wainuliwe mpaka juu. Na ndio maana mbali na mipango ya serikali ile ambayo inaendelea, tunawaambia mpange mipango hiyo ingine ya serikali. Lakini zaidi ya hiyo, ikifika Ijumaa kama leo, tunarudi mashinani, tunapatana na mama zetu, tunawainua kwa biashara yao, maisha yao inakuwa afadhali. Unasikia mwingine Anasema pesa yote ati iwekwe kwa budget ndio maendeleo iko. Kwa sababu ati tukiletea kina mama ati tumefanya makosa. Yaani, hii mama, hii pesa ya leo, hata ukipata 3,000, 4,000, 5,000, ukiongeza stock yako, sio ni afadhali? Kwa hivyo, hata kama Mheshimiwa Rais anaangalia mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya maji, mambo ya manyumba, lakini anakumbuka mtu wa chini, si ndio? Na hasa, hasa kina mama. Mimi naamini, siamini kwa maneno ya ukabila. Nyinyi mnaamini ukabila ama Ukenya? Nyinyi ni Wakenya ama wakabila? Yule mkabila anazurura huku Kenya, tuambie shetani afanye nini? Yule alikuwa anapinga maendeleo isikuje Lugari, tuambie namna gani? Hii barabara ambaye Nabii ametoa Tarbo kwenda mpaka Briketia mpaka kule Trans Nzoia, ijengwe isijengwe? Na mimi nataka nihakikishe kama jirani, hii Chakalini nimecheza mpira muda mrefu. Si mnajua namna hiyo? Hapa ndio ndipo ama sivyo? Na sisi tunasema hapa Lugari, hapa Chakalini ikijengeka, Kenya imejenga. Kiama kia irio kia AFA nikithiritwe gikiritirwa mukana na kumenerwa bunene ni kamiti ya mbunge kuumania na wandikani bwayo amwe na kinya uriti bwayo bwa ngugi. Aria nandi kamiti iji ithiritwe ikira AFA ati itithiritwe ikiandikana kuringana na watho na nkuruki ni ithiritwe ikiathura antu baria baturaga na mawathe. AFA is made up of the former institutions, former parastatals and the Ministry of Agriculture. Therefore, we have not recruited anybody. In my report, it's only one person who has since been recruited last year, no, this year. So, Chair, these are staff who are absorbed the way they were, 'cause the merger was collapsing those parastatals to form one parastatal. Now, since then, a number of parastatals have been carved out of that. What that then that does, it distorts the proportions that existed then, because you have Tea Board, which went with staff. We recently had Kenya Sugar Board. We also had staff under Pyrethrum, also who are now in Pyrethrum Processing Company of Kenya. Therefore, now that has also distorted the balance, because, and then on the other hand, also we have not recruited anybody. Then you had the natural attrition where people have left, either retirement, death, and other ways. Therefore, we've not had the chance to recruit and bring that balance into proper space. Now you are in the new dispensation of the 2010 Constitution, and there are constitutional and legal requirements guiding the way you should conduct your organization. Now, I agree that maybe you have inherited a problem and there are distortions and imbalances. But now, as the Director General of this organization, how are you going to go about to become consistent or to abide by and be constitutionally all right, legally all right? Because you can't continue to operate unconstitutionally and unlawfully, regardless of the past. Chair, we will be deliberate and intentional in addressing that imbalance, because we have an opportunity to remedy this by recruitment. We also have staff shortfalls, which we plan to address through recruitment, and therefore we will be deliberate to be able to close the gap. Bwana CEO, you really need to tell us exactly what are you going to do to make sure that you go as per the constitution. Because the constitution says at least the minimum should be 5%. The minimum, it is not the maximum. It can be, the minimum should be 5%, but you are still in, I think yours is one, is it 1% or 2%? 1%, I think. You highlighted very well the measures put in place, if any, to promote persons with a disability-friendly work environment. But it looked like you are putting the cart before the horse. You must have the staff, the people with disability first, then you put the working environment for them. You have 1.8% against 5% required complement. But we are urging as a committee that every institution internalizes the unique needs of this segment of our society. And therefore, it is imperative. Kuumania na utumiri bwa ndawa mono kiri imera ndiria biri miundene, nandi mubiashara umwe neethiritwe agika arimi kuuma ntere cia Igembe nthi na kubatara mantu jegie utumiri bwa ndawa iji, untu buria bwithiritwe bugituma mwanka murimo jwa nyimba bukongereka bunene. Sijui kama mnahitaji vitu vilivyo. Na huyu ndiye anatusaidia mambo mingi sana. Road show, kwa wakati huu tuko Maua, na hasa tuna event tunapanga pale Maili Tatu, tunaita Meru Business and Agri Expo. Hii event tunaleta pamoja makampuni tofauti tofauti ili wakuje wasomeshe wakulima wetu ama wajulishe wakulima wetu the modern way of doing business in agriculture. Mostly our farmers are taking farming as a hobby, and it is good to push our farmers to stop taking farming as a hobby, to start taking it as a business. Mantu ja meru na mantu jara jagatethia urimi bwetu kenda bumba kwendelea bwea, tutikauraire muundune kana twithira tukitumaira ndawa ira itibatire iita rira ritirio. Tumba kwa advise arimi betu gukonia mantu ja cancer, bamwe bathwanacia yaumanacia na utumiri bwa ndawa buthuku. Ndenda arimi betu bakeya yara uria bakathoma, bakarutanwa kinya dosage ya ndawa ira buria ibati gwikirwa, buria ibati kuthimwa, nontu bara baingi womba kwithira ndawa iria itibati inya kuuirwa sukuma, ukeya ndawa iu ibati kwithira ikiuirawa kimera ta muti, lakini ukethira murimi wa sukuma nakuuira ndawa ira ki sukuma, na itibati kwithira ikiugirawa sukuma, ibati kwithira ikiugirawa muti. Kwou bweya ara uria bukarutanwa ndawa iria ibati kuugirwa sukuma, iria ibati kuugirwa mpembe, iria ibati kuugirwa muti, na iria ibati kuugirwa muraa. Na buria ibati kwithira ikithimwa na measurement cionthe, ukarutanwa buria ibati kuthimwa. Arimi betu babaingi bayukacia ndawa, ukoona murimi akuonoria kiuirine utheri. Kwenda arimi betu ba Meru North na Meru mzima bethaire bagitumira ndawa ira ikupendekezwa ni ataalamu betu ya baba beete kuritana Maili Tatu tariki 9 na tariki 10 mweri wa 10, batumira ndawa ira registered na ira ikutwika nicio cia kisasa, ira ciatuma crops cietu ciithira ci sawasawa, na kinya twenda kwendia thokone cia nthi cia ome, ikethira iciutimiza standards ira ikwendekana ya kwi ndawa ira tubati gutumira thaa ii kuwira miraa, na kwi ira tutibati gutumira, twatumira ndawa ira ikurekomendwa ni company cietu, kenda miraa ithira i safe gutumirwa ni muntu wonthe wa Kenya na wa ome Kenya, na imera bingi bionthe bira tukurima nontu bwa market. Good evening. Yes. My name Eta na mbere kurumira nteto cietu, ncokerete nyuma ya kagita gati kuraja nkuretere nteto nkuruki. Keke, kabeja na kamutu aki? Ii, kenda nje kwitherema nekara i nice. Siri ni mutu jwa Nice Extra Premium. Butindija nginya na kamucere? Inya ju twi naju jwa mbicuri kuuma Nice Rice Millers Mwea. Muguri, wakinya ndukene, itia mutu jwa Nice Extra Premium. Nkima ya mutu jwa Nice Extra Premium ijana mpwi, ina mucamo jumuthongi, na ni kwejaga ugwe na njeku nutrients. Nacio chabati cia Nice Extra ngano, itiuma inya ciarara, ni imboro na imurio mutheri. Mutu ti jungi, ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Watwika wina kiuria, yendekithia kana nukwenda gwikira order eku, ringa thimu namba 0729 661 667 kana 0755 200 197. Ji Nice na Nice Extra Premium. Ani nukumenya no utonge gukurukira Times UDT Sacco? Geria narua, gura shares kenda kwigwatira kanya gaka. Kugura share imwe ni ciringi 100 aki, na uriendeka kugura kuuma shares 10 gwitia. Mucindi wa kiewa gikinene akamukira ngari muthemba jwa Probox. Nkuruki, kuri na biewa bia o kiumia, biria ni amwe na gift hampers, airtime, bikibiki, ng'ombe cia gukama, fridge, solar panels, TV cia inchi 43, na kinya laptops. Omoka na Times UDT Sacco. Gura shares narua, gwicindira biewa bibi. Nuntu bwa nteto nkuruki, turiungire obisine cietu Nkubu, kana utwandikire email kiri info@timesusacco.co.ke, kana uringe thimu kiri 0703 770 457. Nkuruki, no uriungire ndwang'i cietu ntere cia Nkubu, Mitungu, Kariene, Githongo, Makutano, Timau, Mukothima, na kinya Kathwana. Omoka na Times UDT Sacco. Times UDT Sacco, your timely financier. Good evening and welcome to the greatest show on earth. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, wase! Iko on! Kila game ina matter! Reconnect now. Dial *423#. Family ya Kimathi Joseph Ntomunjuri na Helen Kajuju Bario bagwatanirite na kamiti ya uthuraniri ni bakubugwata ugeni antu ba wendi bubwega kiri gucua mbeca cia cibitari cia kaana kao Patience Mukami, uria wirigiri kuthithirwa sanjari ya nkoro India, na mbeca iri kwendekana ni milioni 2. No utume utethio bwaku gukurukira M-Pesa Buy Goods 66 86 779, 66 86 779, kana M-Pesa gukurukira namba 0110 669 729, 0110 669 729. Riitwa Helen Kajuju Bario. Kenda kumenya mantu nkuruki, ringa thimu gukurukira namba 0110 66 97 29, 0110 66 97 29. Bwinthe ni bukugwatwa ugeni, tukiburomba bututetherie kwona mbeca iji. Feel the pure, unfiltered power of football on StarTimes. And he's taken Football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League, the high-stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to never miss a match, even when you are on the move. StarTimes. Enjoy digital life. To get Cousins as your Skiza tune, dial *812 *983#. Hi, cousins. Hi, cousins. Hi, makuzo. Hi, makuzo. Hi, cousins. Hi, cousins. Hi, makuzo. Hi, makuzo. To get Cousins as your Skiza tune, dial *812 *983#. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko. Basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama sio Raha Premium. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Nguku Ingukugwata ugeni o ringi kiri nteto cietu cia rutha 7, gatucokere na rugono rwa mwanya kuuma kiri Marion Karugi, aria ethiritwe agitegera arimi baria nandi bethirite bakigarukira urimi bwa makuyu nyuma ya urimi bwa miraa kwithirwa bukiangaratana. Riu, arimi baba makuyu kuuma Kanjo ni bethiritwe bari na iromba kiri thirikari ya kaunti ya Meru ukulukira ministry ya urimi kwona uria bautonyera kwonokia urimi buu, baumba utethuka uturone na bariua bacoerwa thoko na kwinjirwa ithima bibingi niuntu bumba kubatetheria batature kwilila ni kuitanga miraa bakithwanacia urimi bwa makuyu bukabatethia. Inkuromba thirikari cionthe, kaunti na kinya thirikari inene, bagiconsider arimi bangi bara barimaa samaki, Kanjo batwi tuconsidwe na gukombika tucwirwe thoko. Ready market iria akui yumba kwijira akui ki murimi, iria yumba kumutethia. Ti bana aria batwi tumba gwikia, ni aria tumba kwijirwa into bietu, twaketha samaki cietu tukamenya tutitha twina challenge ya kwendia, iyo itakuwa ya maana sana. Kwa yeli, na gwetu inthe ukame kinya ketha nukwona, kinya ketha tuciumitie tugekira tundu itukai, kenda turima samaki, kinya ndu iu ciongwa nacio i changamoto. Untu itukumenya agriculture devolved, itukuromba thirikari itutethie kinya na nduji, bagatwinjira kinya mbwau ciakui. Batu support ndene ya nduji, ma intakes na gututhithira connection ya nduji bwega na gutina kwa kurita ruuji, bakatuthondekere boreholes, kenda arimi baria nabo bekuo bamea gutetheka bwega. Na gavana wetu agetikira, yani, gukua undu uu wi murigo ari we, na arimi aria me guku no maigue megutetheka, na aria mena, na ningi tukiruta thamaki iu na nja, tukona, yani, kwina kindu gikuoneka. Muno muno tukona thoko cia na nja, tutige kuuga aa Kanjo. Iromba ringi ni utetherua na irio bia kurera makuyu, biria bakua biri goro muno na batikwona mbeca cia kuura, nontu biria bakuthukuma makuyune ya ni tubeca tukai muno. Thirikari ya kaunti itutetherie na biakuria, na biakuria twendeirwe bei imbea, na biombeka bikinya ukui na batwi. Tontu batwi tukoona tukoona biakuria bia kurithia samaki, twarithia nkuruki. Bwa yeli kuri antu bakwenda kurithia samaki na batina maratasi ya yekirwa kirinyene. Ni iromba riakwa tutetherue, antu bonthe batetherue na kweyanwe njira ya uwazi iria yumba ukinyira muntu enthe uria na rui na uria akwenda kurithia. County government nontu ni supportaa urimi, tukiromba bacwe njira, baurie njira gukurukira ministry ya urimi, buria kinya biakuria bia samaki biumba gukinya area ii yetu, kana biumba kwithirwa biina antu tumba kwenda kubiona, murimi akona wa kugira biakuria biriku, biakuria bira. Kenda tumba kurithia samaki njega, na samaki ciina quality, na samaki ikunenea bwega, na samaki igukura bwega. Bariua bakona thoko kiri gicio mbunge kii, na kinya bakaewa mathaga ya wika makuyu riria bakethete, yatikathuke, buu bwatetheria ukiri biashara iyo, na bakagunika nkuruki. Ngavana wetu ni murimi wa samaki, ni mbije marinya ya waria yari ya samaki. Uni gintu kia mbere nkimuuria uu, nontu urimi bwa samaki ni devolved bwi ndene counties, na ageri gutubwithiria antu tumba kwendia samaki ndene ya mostly Igembe Central, nontu Igembe Central ni gatigati ka Igembe, nontu kwina Igembe North na South, twi gatiati. Gukombika antu tumba kuthithirua antu tumba kwendia samaki, yontu Kangeta, tukathondekerwa factory. Au factory iria iri, no tuthondekerwe inya factory ya samaki, nontu twina samaki cia kung'ana. Number two, arimi ba samaki no basupportwe na aria kumba kuthondekwa hatchery ya samaki, tauni injega, iria antu bagwita kuria bwega. Nontu ya riria tukethaniritie antu babaingi, ciethera ciina thina ya kuthuka. So, kwabua muno tukethira twina coolers, kenda tumba kwona costo. Samaki riria twaketha, muntu akenda Sempala, atikende na mauri ya guta. Muthia jwa icunci kia bithatu, rugonone ruu rwa mwanya, kuuma miraene gwita makuyune. Nini mwandiki na mukuthurani rugono ruu Marion Karugi wa Naftali. Au nio twakinyira muthia jwa nteto cietu cia ruthaa 7.